Ahile, tuni hin Jeffrey Epstein chungchang thudol, athusim, chuteng tah le eiho society a reflection um dan, ban le houbung sung jenga jong kihilna thei um phah dan. Bible in ipi asei em ti ho hi tunin in ve hitiuvin. ATM channel hung lut kit jouse Pathen phattheina boh soh kei kit uvin tin, Pathen thu ihung kihilnau ban neicha ichal u toh kilhon a, tunia pen jong hi lhagao mitvahna, thutah kalse bena lentah eineisah diu ahi ti hi kakinepna ahin. Hichun akipat a pat a chaichan gei lunglut tah ingei kit diuva Pakai mina kahin tep soh kei nahiuve o. Jeffrey Epstein thusim hi kalunglut poi, hihenlang jongle vannoi leiset pumpi ahin holeng dan hi kavetna ahile, alou theilou a thil khat hi vet ding umin. Hia chu mi tamtah in a political issue bouseh ve henlang hijongle, tunia hi Bible a kona spiritual relation itobanga imudoh thei diu ham ti poimo tah jeh khat kamu um jeh a, hiche phat hi kahin man a, ini kihil diu ahi ti hi kadeisah ahi o. Hia chu ihetsa bang uva Jeffrey hinkho thusim hi vet tengle kasopite ho, tulai vannoi leiset pumpia dinga the greatest scandal in history khat chu ahung hitan. Hia chu ama network hi phalou tah ahin. Hiche network sunga hi tulaiya billionaires, business tycoon, chuteng tah le vannoi leiset gamvaipo jat jat iginchat lou beh beh ho jong hi nat phapi a jum dildil a um ahiuvin. Ama network a kisukhu ho hi court and justice in itobanga thu hin tan ding ham jong seithei lou khop liu a um ahi. Milen milal thunei vaihom ho hin a file ho hi suhmang thuthu a, ahilouleh thihngim thuthu a, ipi ti ijumna a kona kihuhdoh ding ham tia a dignity venbitna ding joh gelkhoh a, hitia lungthim thim a kichem mi dimset kit ahitan. Chuteng tah le hichepa file mangcha a, hitia chu gamvaipo hi khat le khat kigihto lele uva, khuche khuche nahin bol u le hiche ding hiti ding tia kigihto lele u mi dimset kit jong ahitan. Hia chu a network hi meimei poi. Ajeh chu amapa hi akichepna nasatah ahin, celebrity ho, ban tah le billionaires ho, business ho, leiset pumpia gamvaipo ho jouse toh hin connection neiya, hichan geiya chu influential tah ahi, a network hi ana semdoh ahi a chu, vannoi leiset pumpia hin holeng kha ahi. Hihenlang hijongle milen milal ho hitobanga kisel lele ding gu henlang athu hi thoi namnam ding gu jongle, hiche Jeffrey network sunga hi mi tamtah numei chapang sum le pai ngaichat jeh, natoh pha tohna thei diam tia ana gel a, ahinkho pumpi ana pedoh a, hitia chu ginchat lou lamtah a gentheina thoh a thina hinkho manga, hitia chu kap le mao a hinkho mi ana mang a, guhthim a leiset min ana hetphah lou mi dimset um ahin. Hiche ho chu tua hung kiphongdoh a, amoloi hung kapdoh uva, hung pengdoh uva, achung uva government in vaipo hon thutah a thudih ahin tan uva, chuteng tah le gotna sang penpen ho chang thei ding ho apeh diu ahi, mi tamtah in ngehna anei ahin. Hihenlang hijongle leiset pumpin akisonpi pen le akichat pen, agin pen ho ngen hiche network a hi natkha jeh a chu leiset a thunei hon itobanga thu hin tan ding ham ti hi ahetna het hahsa chu ahitan ahi. Ipi henlang hijongle kasopite ho, tuni hin hiche ho noiya hin akap le mao ho hi itobanga thutanna amu diu ham hepouve. Hihenlang jongle akanau le alhilonnau le achung uva justice angaichat pen u chu ahekhat bouseh min, hichu hingjing Pathen ahi. Hia chu hingjing Pathen in hitobanga leiset a thunei vaihom ho phatmona, achung uva susete ho, asugentheite ho, koimacha in alona ji ahi jongle Pathen in gimnei tah a amaho chunga thu ahin tan ding dan ho hi Pathen thua kona ini vetdoh diu ahi o. Chule kasei be nom kit khat chu Jeffrey hina hi veleu chun, anatoh thilbol ho hi veleu chun, ama chung jengse a hi mit a focus jing thei tapon, athilbol anatoh umdan ho jouse hi every society, every community, every individual person hi aboncha tohkhah soh kei ahi. Hia chu alou theilou a eiho dinga hi tahsa thudol henlang, lhagao thudol hijongle Pathen thua kona hetchet ding lentah eimudoh sah u ahi a chu, tunia hiche phat khohtah kahin man ahi. Veleu chun Jeffrey hina hi rumors tamtah um ahi. Hia chu facts tah a confirm thei, evidence lahdoh thei chet chu koimachan kinei hijongle thu kithang tamtah um ahi. Hijongle hetthei pen ho chu ama hi aselam tah a thaneina mangcha mi, power abuse mi ahin, aban le asuhgenthei mi ho kam huhbingpi, silence victim mi, bol mi ahin, aban le achung thu koimachan asei theilou na. Thenmo tahen lang, itobang in bol hen lang jongle, justice system jouse hi aman a corrupt ahi jeh a chu koiman achung thu asei theilou khop ma umdoh ahi. Aban tah le, Ama hin kisel jou jing nge tia, chonsetna tamtah, thilse tamtah abol ahi. Ahinla akisel jou dih pon, achaina expose thotho ahi e. Chuteng tahle, ama hi mi vangse tah chu ahitan. Achonset kisih man lou a ana thi tan ahi. Hia chu power abuse, silent victims, corrupt justice system, hidden sin exposed, unrepentant life. Hichu hi veleu chun ka sopi teho, eiho dinga spiritual lesson lentah eipeh doh um ahi na. Hiche hi chu tunia kadei chu ikihil diu a. Chuteng tahle hiche hi Jeffrey hina bouseh in ve hih uvin lang. Hiche hi mi jouse, community jouse, phung le chang jouse, society sung jouse tongkha ahi chu hiche. Vetsahna i society hi vetao. Tulai ho society Kuki sung hi veleu chu, Jeffrey tabanga chu, ama kichepna tabanga chu, ase lam tah a thaneina mang mi kitam chu, power abuse bol na. Ban tahle, hiche power abuse bol ho loi chun asuhgenthei mi ho chu paosah lou, thu seisah lou a, asuhthip, amehthip, ipi ham abol ham kihe talou na. Hitabang chu kidimset chu i society a jong. Chuteng tahle, hitabanga thaneina choi ho chu koimachan achung thu sei ngam lou chu. Ase bol hen, apha bol hen, kani ajoh hen lang, louchang ajoh hen lang, number 4 ajoh hijongle, koima achung thu sei ngam lou ahi. Ajeh chu amaho chunga thutan thei, vaihom thei, justice system jouse chu amaho hin corrupt abol u ahi chu. Hitabanga kichem chu kitam ahi. Aban tahle, kichem u hen lang, na, thilse bol u hen lang, kisel u jongle, kisel jou jing ding ham ati hih in, ahinla Jeffrey tabanga hung kisel jou dih lou diu ahi. Chule, eiho lah a jong hitabanga chu akiphongdoh jong atam tan, ahung kiphongdoh ding jong dimset nalai ahi e. Aban tahle, hitabang mihem ho loi hi ka sopi teho, chonset thanoppi hitah jeh uva chu, Jeffrey Epstein banga chu kisihna phat neilou a hung thisoh kei diu ahi ti kichen tah a kimudoh ahi e. Vetsahna i society hi veleu chun ase lam tah a thaneina mangchatna tam chu, kin kahet jou lou pi chu. Ahivanga chu a system chu um ahi ti kichen tah a kihe ahi. Society sung aset dan le phatmo dan hi kei sanga mugil tamtah i um soh kei uvin. Ahinla kin kasei nom pen chu hitabang hi leiset a um in, eiho lah jong um in, hia chu Pathen thun hitin asei e ti chu kaseidoh nompi pen chu ahi in. Hitabang tah a power abuse bol ho hi nahon jong nakihet soh kei uva, ana gel uvin lang, nalunggel ngaito dan uvin, geltoh uvin lang, Pathen thun ipi sei em ti ho toh hin vetoh leu chun, kasei sanga jong nahin hetthem nalai diu ahi. Kaga het khamkham a kin neocha kamudoh ho chu veleu chun, i politics sung jong hi vetao, power abuse ahi dan dan chu, meipum meichang a vaihom a, thingnoi songnung a vai kihom ta chu na, i politics ho jong hi adih pen a thu kitan thei talou, adih pen a thu che thei talou na. Hitia chu kigihtona ngan a, hitia chu politics kichalai a, khatpan adei pen thu chena dinga chu, hitia chu power ajah, khatpan ama dei pen thu chena dinga chu power ajah. Hitabang tah a chu chonte hiu ta chu, eiho society jong hi Jeffrey Epstein hinkho banga chu na. Chuteng tahle i custom ho jong hi vetao, jat jat um chu, veleu chun ka sopi teho, hiche ho jouse chunga jong hi thingnoi songnoi vaihomna ngan tam ta chu na, seilou a mang dimset chu. Aban tahle houbung jong hi vetao, thingnoi ngan in vaihomna le avaipohna tamjo ngan ta chu. Aban tahle gaothu kiseina iti ho jong hi vekit tao, thingnoi songnoi lipna ngan hita chu na. Boncha amahon deidei a kai uva, boncha amahon na pastor ho, houbung ho, koukhom ding kihon order suna nge ti tabang thaneina ngan kichoi ta chu. Aban tahle thutah kisei ngam louna jeh ho jong hi alhangpin veleu chun meipum songpum iti ho ipi ham ho jeh ngan hi chu. Chuteng tahle genthei te chan ding jouse ahi ding banga chan thei louna, kilah mangpina, anchang hita ta, thao hita ta, ahilou le privilege jat chom chom, government a kona scheme jat chom chom hita ta. Hiche ho jouse vet tenga le Jeffrey hina jouse chu eiho society dinmun, eiho mimal hina dinmun hi soh kei ta chu la ka sopi teho. Hia chu atheng kium lou ahi tina ahi. Hia chu ama seh seh chu gahvetna ei kithem channa ding lampi chu umlou beh khat chu kimudoh ahi na. Hia chu tuna hi ase lam tah a thaneina mangcha mi, thunei vaihom mi, power abuse bol mi nahi a, haosa upa hihen lang, thingnoi lamkai hihen natin, houbung lamkai hihen natin, civil organization leader hihen natin, ahilou le ipi lam, ipi lampi a lamkai khat nahi a, thunei vaihom nahi a, power abuse bol nahi a le ka sopi teho, nanoiya kap le lhilung le amao dimset um hih in, hiche chu Pathen in ahet soh kei hin, ichunga Pathen thu tan ding hi hepuma gingcha hinkho iman diu hi kadeisah ahi. Christian ikisah u hilou ham na. Christian hiuva, Pathen ging hiuva ahile, leiset chon banga chon thei hipouve. Vannoi pumpin power abuse bol hen lang, aphalou lam tah in hinkho mang jing jongle, Christian te chu hitobanga chonthei pouve ti beh hi tunin he hi tiuve ti chu kadeisah ahi e. Bible asei hi ipi ham veleu chun, Thuhilpa bung 4 chang 1 isim a ahile, nisa noiya kisuhgentheina jouse kangaiton kaven, joulhepna umte ho mitlhi thihhulpeh ding aumpon, chule amaho sugentheite ho chun thaneina achoiyun, agentheite ho lhamonsah dingin mi aneipouve ati chu. Kilhasetna khonte, gentheite ho agentheinau chungnungpeh aseina hi chu. Hitobang hi chu i society dinmun u hi. Mi sugenthei hon thaneina achoiyun, agentheite ho dinga lhem lungmong ding, amitlhi thihhulpeh ding koima umpoi. Hia chu Amos bung 4 chang 1 isim a ahile, hitobanga vaichate, ahiloule gentheite, sugenthei a pensah ho loi chung chu adan ahiuve, ati. Pathen thu atan ding ahi tina ahi chu. Pathen thu atan ding ahi kasopite ho. Tunia hiche tobanga power abuse noiya nang le kei jong genthei thohkha in ahi a. Chule hitobanga power abuse a seidoh ngamlou, pengdoh ngamlou ho, tunin heuvin. Pathen in hitobang miho chunga hi nahin huhdohna ding nikho um ding ahin, hia chu nakingaina ding Pakai bou hi, Pakai belin ti chu kaseidoh nom ahi e. Leiset pumpin hitobang power abuse bol ho hi achung uva thong atan thei pon, koima chan jong achung uva hin natoh dan jong ahethei pon ahi. Ahinla amaho hin tham ding le hin khoi ding chu van Pathen um e. Hia chun tuni hin Pathen a chun kisong hitiuvin, ihinkho Pathen a lhandoh hitiuve ti kaseidoh nom ahi. Chule suhgenthei a um ho chu akam u huhbing peh uve ti chu. Jeffrey didi chun numei chapang kum 44 ho neopen ho sanga, na, hiche tobang gan chu ana bol genthei chu. Tamtah kihe chu. Sex worker ding henlang, ahiloule massage tobang nia groom abol a, hitia chu genthei tah a lha a, paodoh ngamlou, thuseidoh ngamlou a lha chu. Na, hia chu i society sung jong hi vet ding ahile, genthei tamtah um chu, nelou chalou mi tamtah um chu, achan ding kilahpeh a, kap a, ahivanga nahsah lou mi kitam chu. Chuteng tahle sum a kilhembi mi kitam a, thutah aseina ding jong amu kisetpi tamtah um chu. Ban tahle gih kibolkhum a, koima kipendoh sah lou. Ahi didol khat tah society chejangna ding, mite lungmonna ding, akichih theilou, kichihna dinga thong lengdoh ding ho, kigihkhum a, kipaosah theilou ho. Chuteng tahle koima chan thutah sei ngamlou, pao ngamlou a kilha kitoh. Hiche ho tobang hi very, very common hita chu i society u hi. Hichu moral corruption kiti na. Hitia chu hatmo a paomo ho kam kihuhbing peh a, thutah heu jongle koiman sei ngam talou, seidoh thei talou, thulah a kinei thei talou. Hitobang ho chu Jeffrey chungseh a mu thei pon, eiho chunga mu thei. Kasopite ho, hitobang tah hi silent victims nahi ahile, tunin olmo hih in. Pathen in hitobanga nasugenthei ho chunga thu atan jing ding ahi. Bible in ipi asei em, Psalm 34 chang 17. The righteous cry out, and the Lord hears and delivers them out of all their troubles, ati hi. Eipao a kijih chu kalungkim jep lou jeh a, hiche English a kahin sutdoh ahin. Pathen in midihte ho, gentheite ho kana angai jing ahi ti hi vannoi pumpin tunia ihet diu ahi. Thunei vaihom ho nahiu jongle tunin heuvin. Nanoiya genthei vaichate kana, ban tahle, lhilung ho chu Pathen in ahetsoh kei ahi. Pathen in ahin huhdoh ding ahi ti chu. Chuteng tahle nachunga thutanna gimnei tah lhung ding ahi. Thuhilpa bung 3, 31 chang 8 isim ahile, mangthah dinga lhuso ho uma chungchanga paomo ho dingin nakam keh uvin ti. Tunia hi paomo ho dinga kam keh dinga Pathen in vaihom le leng le lal a natun ahi. Ahinla, amaho khela thusei talou a, akam joh huh dinga napan uva, akam joh sim dinga ipan nau chu, tunin veuvin Pathen in ichunguva thu ahin tanna ding ahi kasopite ho. Hia chu MLA hihen, haosa upa hihen, thingnoi vaihom hihen, civil society leader hihen, ipi organization leader hihen, paomo te ho dinga kam keh dinga Pathen in letna le lalna eipeh u ahin, hiche power exercise pen chu tunia imanchah lou uva ahile, Pathen in nang le kei kam ahin huh bing ding ahi. Na, chuteng le chun imanthah ni hiding ahi. Hichu ikichat lou ham, mihem sanga Pathen thutanna kichat ngai ahi ti kichen tah a kimu ahi. Corrupt justice system. Achung thu koimacha sei theilou in alha jiuve ti chu hitobang power choi ho hi. Epstein chu veleu chun court a jong koiman athu atan theilou ahi. Adih dia 2008 kum a chu lha 13 hi jail a umsah u ahi. Ahivanga nomtah a umsah u chu. Sun le adei deina vah lele ding na. Hitia chu jail um hi chu. Hitia chu jail um ding ahile nom mama lou ding ham na. Koi ham jail um ding ada ding a. Hia chu vet ding ahile, athaneina le a network nei jeh le, milen milal tamtah, sepai, ho hen lang thunei vaihom hon akichat penpen ho ngan toh akihetpi, hichan geiya chu network asemdoh ahi a chu, koiman achung thu dei dia tan ngam lou ahi. Hia chu amin meimei a jail a umdan a bol uva, ahivanga chu nomtah a zalenna nei mi ahi bouvin. Hichan geiya chu hinkho namang mi ahi kasopite ho. Tua jong eiho society jong hi ahat ho, aphao ho umdan jong hitobang chan hi chu. Koiman achung thu tan theilou, koiman chung thu sei theilou na. Bible in ipi asei mo, hitobang mi ho chu. Isaiah bung 59 chang 14 sim teng ahile. Chule thutanna chu akinung chonin, thudih chu gamlatah a ding tai. Thutah chu lamdunga alhupan, adih chu alut jou tapoi. Hitobang chu hi society u chu. Genesis bung 18 chang 25. Vannoi pumpi thutanpa chun adih a thu tan lou ding ham? Tunia Pathen thudih tan dinga letna le lalna thunei vaihomna eipeh u ahi. Ahinla ipi jeh a thutah selmang na joh ding a Pathen in letna le lalna eipeh u chu imanchah joh u hitam? Vannoi pumpia thutanpa in thudih a tanna dinga Pathen letna lalna napeh pen chu tuni in Pakai henga mangcha in. Achuti louva, hitia chu iletnau, ilalnau joh chu, agenthei khat sotnem bena ding, apaomo te khat kamhuh bingpi chena ding, eima laltouna sehseh venbitna meimei dinga hitobang thaneina chu imanchah uva ahile kasopite ho, Pathen in thu gimnei tah ahin tan ding ahi ti hi avel vel a athutheng pumpia hi eimusah u ahi e. Bantah le, Jeffrey chu achonsetna kisel jou dih poi ti hi. Hidden sin chu expose hung hi thotho ahi. Hiche tobang chu hung hi ding ahi kasopite ho. Epstein sin achonsetna kum sot tah ahin kisel ahin, achaina keiin akiphongdoh thotho in, inam sunga jong guh le gal a ichonnau tamtah um ahi. Mipi channa ding dol a, eima inchen ding, eima hinna ding jeng kingaitona hinkho imanna ho. Hitiho jouse aboncha keiya nam sunga um soh kei ahi. Koiman heponte itiu ahi. Ahivang kasopite ho, hitobang hi chu Pathen khat um jingin, ama chu ichonsetnau hin phon jing ding. Jeffrey hinkho pumpi, a email, abul a pat achaichan gei, abona expose ahi banga hi. Tunia min mu ponte, ka insah ka inlhang mu ponte, ka nampi, ka mipi, mimol ho, mingol hon eimupi ding koimacha umpoi, tia nagel jouse chu, van Pathen in nalujang a pat nakengto chan geiya, naguh gal a nachonna jouse Pathen in nikhat teng ahin phondoh ding ahi ti kichen tah a eimusah u ahi. Hia chu Bible in ipi asei em? Luke bung 8 chang 17 sim teng ahile, akiphong lou ding thil ki imacha umpoi. Chule hetdoh lou dinga kilangdoh lou ding kiselguh jong imacha umpoi. Ipi bola hiche kicha lou ham? Thudih a thu itan diu ahi. MLA hiuvin, haosa upa vaihom ho hiuvin, gamsunga thunei vaihom thingnoi songnoi ho hiuvin, CSO lamkai ho hiuvin, family a minu mipa insung lamkai, chuteng tahle hitia chu kiloikhomna neocha cha chunga lamkai hiuvin, neocha patna lentah a vaihomna jousea Pathen in ikitahnau avet nom ahi. Tunia hi min mu ponte, min he ponte tia ichonna jouseu chu, hitia chu ngampi la chon hiuva le, Pathen in thilguh akiphong lou ding umpoi ti. Nikhat teng le Pathen jumdil a nahin phondoh peh ding, molpho tah a nalha ding, van le lei kikah a kiselna ding umlou hila Pathen in eisuh molphona ding nikho hung lhung thei ahi. Hiche masang chun tuni hin Pakai in eingansena bang uvin, thutah chu thutah hiding, thudih chu thudih hiding, chuteng tahle dihtah a genthei vaichate henlang, hatmo paomo henlang, mipi thakhel dinga idinna, ithaneina ho jouse mangcha nia Pathen eikouna ho tunin mangcha them hite ti kaseidoh nom ahi. Number bung 32 chang 23. Ahinla nanghon hitia chu nabol lou uva ahile, veuvin, nangho Pakai douna a chonse nahiuvin, thonlou a nachonsetnau chun nahin holdoh diu ahi ti. Ikicha lou ham na? Ichonsetnau, nachonsetnau vin nahin holdoh ding ahi ti. Meimei hilou ahi sopite ho. Chonsetnan ahin holdoh ding kiti chu akisel umlou ding tina ahi. Jeffrey jong achonsetna athilbol jousen ahin holdoh in, manlou a thi thotho ahi. Tunia jong nang le kei jong ikicheinau hi athupi pen hung hiding ahin, na, itonsot hina diu igaldot jing u ahin, chule Christian ikisah u ahi. Jesu nungjuite ihiu ahi. Vannoi vah ding le vannoi banga, vannoi pumpia mi jouse vetton dinga Pathen nganse ihiu ahi. Tunin che veuvin. Chonsetna inei uva, Pathen ngansena bangtah a na itoh lou uva, thutah lepmong, thudih selmong, mipi hatmo paomo chunga i power abuse thei bep dinga hinkho mang ihiuva ahile, hiche chonsetna jouse chun nang le kei nung ahin jui ding. Hiche chun eihin holdoh a, eisuhmang thotho ding ahi ti kichen tah a Pathen thun asei ahi. Aban tah le lungheilou a thi, unrepented life. Na, Epstein hinkho chu kisihna neitalou a thi ahin, adihna khatcha jong mudoh hitalou. Hiche tobanga chu chonset thanoppi, lungheilou ding hi mi tamtah eiho society a jong, eiho hina a jong um. Hia chu phat hi Pathen in ahin khaloi chal ding ahin, hiche kah a chu kisihna hinkho inei thei diu hi ikitepnau ahi. Bible in ipi asei em, Galatia bung 6 chang 7. Nangho duham lhah hih un, Pathen chu nelpeh dan ahipoi. Ajeh inem itile mihem aman atutu at ding ahi. Aban tah le Mark bung 8 chang 35. Ijeh inem itile koi hile ahinna huhhing nom a chun achan ding. Amavang koi hile keima jal le kipan thupha jal a ahinna chan chan chu huhhing a um ding ahi. Tuni in mipin hei hihen lang, min amu poi tiu hitin, i power, i thaneina ho chu aselam tah in mangcha hitiuvin, i noiya genthei teu kam ho huhbutpi hitiuvin, thutah kilangdoh theilou dingin mi gihsal hitiuvin, ijakai bol thei thei bol jong leu hen, leiset pumpi hitobang thaneina chun neigu hitiuvin, kilamdoh gu jing leu hen, hiche ho jouse chu ihinnau ichan uva ahile ipi a phachom ding ham? Tunia ihinna diu chu huhhingna hilou ham? Vangam a ipuhtou thei diu leiset gou imacha umpon ahi. Achutah le ipi jeh a Pathen ging jalou a chonset joh ithanoppiu ham? Tunin chonset thanoppi louvin Pakai lam joh bel hitiuvin, thudih in pang hitiuvin, tahsa le lhagao a ani gel a thutah a chekhom a Pathen lam ibel diu hi tunia ikikounau ahi e. Hichea chu Pathen in ihin tundoh dingu, mipi ja le mipi seiphat a ihung um dingu, khantounan imano dingu, phattheina hung thalhing intin, aching athem hung damsot intin, koima moh thi thi tapon tin, chuteng tah le ikim ivel isah le ilhang jouse toh kicham intin, lungmonnan eium kimvel untin, Christa ngailutna chun vaihom intin. Hitia chu tahsa le lhagao a chamna le lungmon toh kilhon a Pakai toh kilamto jing dinga ready sa ium thing thei diu ahi. Amavang, hitobanga hi Jeffrey Epstein banga hi ihinkho i society u chepina gam a vang Pathen toh kilamton ding umponte kasopite ho. Chuteng tah le Epstein banga hi houbung jong chon ji chu. Itobanga kimu thei em, Pathen thun eihilnau neocha cha neive kit hitiuve. Second Samuel bung 11 le bung 12 sim teng le kasopite ho. Leng David in Bathsheba achonsetpina kimun, achonset pop phat chun ajipa jong tha ding ahung kit tan, ajinu kichenpi thei ding chun. Hia chun lungthim plan agongin Uriah chu ana that tan ahi. Hia chu ivet teng le Pakai dinga lamkai lentah tah ho jong hi David banga ilhuh theinau tamtah um ahi. Ahinla, tunia hi houbung hitobang chun na lhuhna nei henlang, chuteng tah le manthaina khat veve le nei ji jongle, chonset lungheina inei uva, Pakai lam ibel diu hi eiho dinga kot lentah kihonna ahin, hiche phat chu ilhasuh lou diu ahi. Hia chu David in Sam 51 khu isim a ahile, achonset kisihna ana seina, Pathen lam ana belna ahi. David achonsetna phat chan acknowledge abolin, Pathen ngaidamna ana chang e. Tunia jong nang le kei jong chonsetna lhuta jong leu hen, Epstein ho bang chun ihinkho hi moral corrupt tah in hinkho mangdoh ji jong leu hen, Pakai jin tunia hi phat eipeh pet uva hi, aphat cha ikile diu ahi ti hi katepna nom nahiuve. Aban le First Samuel bung 2 khu isim kit teng ahile, Eli chapa Hophni le Phinehas kiti teni hin thempuna atong lhonin, hiche thempuna atoh lhon, atohna lhon maicham muna chun thil ho agu ji lhonin, chuteng tah le maicham phunga numei jouse hon iluppi ji lhon e ti. Chonsetna thanghoi tah ahi e. Hitobanga aguhgal a chonna jong hi houbung in kinei jing ahi. Hitobang phatlhemna le kithuneisahna mangho chunga hi Pathen in thu atan ding ahi chun, tuni ichonsetnau kisih hitiuve. Aban tah le Matthew bung 26 chang 27 isim kit teng ahile, Judas Iscariot in Jesu Christa dangka 30 a akijoh mang ahi. Hia chu ivet teng ahile Jesu toh kinaicha umpa chu Jesu Christa johdoh a pang ahi. Hichun lesson lentah eipeuvin, thutah toh kinaicha nahi man le kahi man a chu thutah a um kahi jeng ahipoi. Kiluset, papset kiti ho hin tahsanna nasatah a hin suhset thei ahi e ti hi imudoh sah u ahi. Chuteng tah le Luke bung 22 chang 54 a pat 62 sim teng ahile, Peter in mipi lah a lhangphong tah a Jesu Christa aseilep thusim kimun ahi. Hia chu Peter hinkho ivet teng ahile tunia hi eiho jong itohnau, ivaihomnau, chuteng tah le thu ineina mun uva hi phat hahsat pet tah hi eiho dinga losapna lenpen hung hi nom thei ahi. Mihem hina in hi kilhasam nante hihen lang hijongle ikithah tho jing diu ahi ti hi Peter hinkho chun eimusah uve. Acts bung 5 sung hi vet kit teng ahile Anania le Sapphira houbung ajou lhep lhon a, sum aneh guh na lhon thusim kimu in, apet na Pathen Lhagao Theng in atha jing pei lhon kimu ahi. Hia chu kasopite ho, hitobang kilhepna hi houbung a jong ana um peh ahin, Pathen in kitahna le thudihna hi adei ahi. Lhagao hinkho semthu le bolthu kiti hi Pathen adeilou ahi. Chule First Corinthian bung 5 chang 1 chang 2 sim a hile, nalah uva jon thanhoi aume ti kichen tah in akijan ahi. Chidang namdangte lah jenga jong kiminphah khalou jon thanhoi aumin, mi khat pa in apa ji chu jin anei e. Chutobanga chonpa chu nalah uva kona nodoh a um sangin hoithona nanei jo tauve, ati. Hia chu, chutobanga kona hi kichen tah a imudoh u chu ipi ham tile, Pathen in ahoubung hi thengsel dinga adei, umchan hoi dinga adei. Ahinla eiho itheng pouvin, vannoi leiset chonnu ho tobang. Chuteng tahle abstain in ahinkhoa hitobanga phalou tah a achon tobang hin, houbung sunga jong phatlouna ho jouse hi hoithona a kinei a, mittheina dan a kinei jona chepi tamtah ana um jin ahi. Hia chu tunia hi, hicheho tobang hi abstain tobanga houbung sunga ahin kahkhahna hinkho ahin, hicheho jouse tunia Jesu Christa mina ijo uva, ipalgal kai uva, ikisuhtheng theina diuvin ikitem uvin ahi. Vannoi leiset pumpi milen milal itahsan ho jouseu, ivetton ho jouseu chu, ipachat iseiphat ho jouseu chu abstain network a hin ana kisubuh gam tauvin, itobanga vannoi in thu in tan ding ham jong seithei pon ahi. Tunia jong houbung hi ivet ding ahile, kilhepna tamin, ahoi ahoi, aphat apha, chonpha jing ding, suit le tie a kivan jing ahile, pachat thei seiphat thei jing dinga mi tamtah kium jing. Ahivanga chu asung langa David tobang kium, Anania le Sapphira tobang kium, Hophni le Phinehas tobang kium, hitobang abstain hinkho jouse tunia dalhah a, kisih thenga, phatlhemna hinkho jouse chu paimanga Christa chonphatna kivan dinga Pathen in eikou ahi e. Tunia ikihilnau hiche chu hung hintin, hia chu hiche kihilna hi Pathen Lhagao Theng in ilungthim uva hi hetchet chetna eipeh uva, akisei sang le hoijo le phajo a Pathen in hetthemna eipeh nadiuvin eiumpi tauhen ti chu kataona ahin, video apat apat chai chan gei mi jouse Pathen phattheina boh tauhen. Kakipah e.